Oke, di kopi manis khusus sama aja laporan Bandungan. Iya, pakai ikut sama Mang Henry sama Mang Johan. Saya moderator men yang dulunya. Sudah dites engine. Rik, sini dulu, rokok dulu. Hah? Bensinnya Kenapa? dikit bensinnya. Tambahin aja, sama aja. Yo gimana? Yo silakan recheck. Oke, sudah ready, sudah ditambah angin. Mau ditambah. Oke teman-teman, kita akan melaksanakan penurunan skoci dan kita akan prepare untuk mencoba untuk memanaskan main engine-nya ya. Oke teman-teman, ikuti langkah-langkahnya, jaga keselamatan dan selalu berhati-hati. Oke ya teman-teman ya. Kita akan melakukan tes engine ya. Gimana Bosun? Siap Bosun? Siap. Nah ini Bosun kita ini dari Ciamis. Pelabuhan Ratu. Tenang di sini kerja bos ya. Ya, Oke, senang. terima Sip. kasih. Ini masinis kita, Mas Aplep. Nah kita isi dulu air pendinginnya teman-teman ya. Mesinnya Enduro. Mana? Mesinnya Rossi nih teman-teman. Isi pendinginnya biar tidak panas. Si Hendrik udah dipanggil, Mas. Oke, skoci siap diturunkan. Minyak apa aja, jelata aja nggak apa-apa. Tapi pas pembakarannya, wih, kok asin. Oke teman-teman, stay tune, kita akan memulai ya menurunkan cover boot, kita prepare untuk kenaikan kerennya. Oke teman-teman, selamat mengikuti. Para kru sudah siap. Sekarang kondisi laut lagi tenang teman-teman, ombak 0,3 sampai 0,5. Dia aman untuk menurunkan cover boot teman-teman. Oke, teman-teman, kita proses untuk
dipasang dulu. Proses start engine. Dicantolin aja bos itu. Cip. Tali tolong cip. Pak, talinya Pak. Oke, rubber boot sudah turun dan sudah tes jalannya. Jadi kita kayak gini kita lakukan setiap minimal sekali ya. Apabila terjadi seperti ini, di atas tidak ada kita lakukan proses penurunan rubber boot kita hari ini kita turunkan dan sudah kita tes teman-teman ya. Ini personel kita yang sangat tangguh teman-teman ya, harus siap sedia. Selesai kita hari ini, kita akan naikkan lagi rubber bootnya. Proses kita tali dulu, baru kita nanti pakai kereta. Oke, terima kasih atensinya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Salam dari laut.